والله Tunisia Holding معناها est un groupe économique اللي يلعب دور اقتصادي وسياسي، خاطر معناها les demandes de la révolution c'est معناها الشغل، التشغيل واحداث معناتها مشاريع هما qui peuvent générer de la croissance économique. Et سي سليم الرياحي est un investisseur potentiel important، وحاجتنا ب les potentiels، معناتها ب les potentialités نتاع التوانسة الكل. احنا حاجتنا ب les investisseurs توانسة و les étrangers، معناها ماذا بينا ندعموا les investisseurs في كل ناحيه. En parallèle، سي سليم الرياحي عنده معناها من حقه باش يقوم يمارس السياسة ويظل وقاعد قايم بالدور هذا بنجاح. معناها Tunisia Holding est un groupe qui est jeune encore, qui cherche à investir, qui est prêt à investir, même dans les méga projets، معناها qui demande à l'État d'accélérer le partenariat public-privé، parce que c'est le partenariat public-privé qui est pourvoyeur de معناها اللي هو ينجم يشغل معناها عدد كبير من les diplômés وفي les régions، معناها وينجم يكون des projets importants dans les régions. يعني ال potentiel نتاع كل الشركات تقريبا بالنسبة للتشغيل يعني يتراوح تقريبا كم عدديا؟ يعني امكانية تشغيل هذه لشباب او ل diplômés في كل المشاريع اللي ذكرتها يعني تقريبا؟ والله توا المشاريع معناها هو ما يقتصرش على المشاريع هذوما، رانا on est prêt à étudier المشاريع، les possibilités d'investissement في les domaines الكل وفي les régions، بالاخص في les régions. معناتها كما قال سي سليم، معناتها Mactaris c'est un projet اللي نجم يخدم معناها اكثر من 7000 شخص، on est prêt à investir dans d'autres projets. معناها مازلنا احنا المشكل هي الفترة الانتقاليه، راهو صعيب معناها باش تخلق فيها مشاريع في وقت، وزاد الوقت كان ظريف، mais احنا on est prêt à étudier des possibilités ونجموا créer beaucoup d'emplois في الفلاحه، في l'industrie، في les services، في les domaines الكل، معناها on est prêt.